Drugari, danas usisavamo sa robotskim usisivačem, što u današnje vreme svaka kuća treba da ima. U pozadini možete da ga čujete kako on radi, a u nastavku možete i vidjeti kako radi. Poslije ćemo da vidimo šta je skupio iz jedne sobe. I evo Roborock Q8 Max koji ima i senzor za zaobilaženje prepreka je završio usisavanje. Ništa strašno, sve uglavnom zalepljeno za sam filter. Tepisi se sijaju. Obzirom da mi redovno koristimo robota, onda i samim tim nema mnogo đubreta u njegovom rezervoaru za đubre, a kada se ne pušta često bude krcato skroz do gore.